Marahay na banggi, matapos maisyuhan nin pirang notice of violations puun kan Disyembre taon 2024 asin da ipagkomple sa building code sa sangatanakan City Legal Office nin kasong sibil an kagsadirikan commercial building na pigkukontestar ang pagpatugdok sa Barangay Santa Cruz. May report si Joel Solina. Sa saangatan ning kaso kan lokal na gobyerno kan Syudad Dignaga sa paagi kan City Legal Office ang kagsadiri kang commercial high-rise building na yaw sa Barangay Santa Cruz na pilang taon nang natutuyawan na huli kang daipagkumple sa pinag-issue na amendatory permits puun pa kan Disyembre 2024 asin na-issuehan na ng pirang notice of violation sa building code kang gobyerno lokal, partikular kang building officials. Ini ang sinabi ni Attorney Angel Oastro, City Legal Officer, matapos ang ginibong follow-up asin mga administrative actions dangan pirang bes namang nakikipagkoordinar ang gobyerno lokal sa owner kaya inabisuhan na niya ang city building officials na dahi na pag-issuehan pa ng amendatory permits na dahi naman nasusunod kang kagsadiri. Kang nagtalikod na Marso 2026, personal pang nahiling ni City Legal Officer Attorney Angel Oastro ang mga sitwasyon asin nanotarada ang mga panibagong violation kang nasambit na pinagpapatugdok na edifisyo. Marurumduman Oktubre kan taong 2023, pigpapundo na kang City Engineering Office ang pagpatrabaho digdi uli kang violation sa building code asin construction permit nasa orihinal na plano sagkod sa nasa anom na eskalon. Alagad ini pinagdugangan pa asin uminabot na sa 13th floor. Nagre-ready na kita sa pag-file ng case. Ang target date is by next week. Pero other than that, kaya may administrative steps naman kita na ginigibo. Abutan na magpadagos pa yan dito sa public safety issue. So ang advice ko sa building official, sa engineer's office, ay na mag-grant ng mandatory permits dahil sa continuous na violation. Hanggang ngayon, may mga compliances. So, ako para sa kuya, ikaw ng sufficient ground, I declare na bad faith talaga siya. Pwede nang i-refuse ang any mandatory permit. But other than that, dahil may existing violations pa, dahil siya pwedeng turugan lang. In fact, napag-ulayan ka na ini since late last year. So, mga alas kamo siguro kung tano ta hanggang ngunyan, day kita nag-file. It's because nag-build up kita ng additional evidences para maging airtight si sa tuyang ipa-file. So, pig-request ko sa building official ni update si gabos na reports ng the technical reports. So, medyo nahaloy siya dahil for quite some time nagbago baga kaya ng building official. Tapos, nagprepara man siya, kadakol niya pang adjustments, tapos kulang sa staffing niya. So, pero na may mga series of naging inspections kita na nag-participate man nga niya ako sa inspections. Pagkulayan na siya before. So ito, pig-consolidate na. And the other day, na-receive ko na si consolidated report ng building official. Yung man sila, halat ko talaga para makompletuhan sa kuyang case build-up. Sinabi ni Attorney Oastro sa ruining public issue na imbwelto ang safety na dapat nang maaksyonan asin ini pwedeng maideklara kang korte na sarong public nuisance dangan kinakaipuhan ng totalmenteng ipapundo ang pagkonstruer kay ni sagkod ipagaba. Pinagsuwestiyon man ni Attorney Oastro kay Alcalde Leni Robredo na magsurat na ang LGU Naga sa Secretary kan DPWH nga ring maipaabot ang issue dangan maikonsidera ang nainot ng naging desisyon kay ni dangan maikonsidera ang nainot ng desisyon para digdi. Dahil sa public safety issue. So dahil sa non-compliance, structural yan So issue. So pag-aarog kaya na pwede siya i-declare ka court for being a public nuisance. So safety issue, pag safety issue. Ikadua, pwede siyang hagadan ka ng injunction na mag-stop na si additional construction. Tainot. Dahil man sanction si pagpadagos niya kung tutuusin. So, and then, nag-suggest ako, nag-advise ako kay Mayor na kung pwede tang suratan kiraray ang bagong secretary ng DPWH na i-revisit si naging decision. Number one, dahil man kabali ang city duman pati sa naging prosesong ito.
Yung proseso siya between the building official na kay Do, saka si Miliete, saka si DPWH mismo. So dahil man naging part ng city. So ngunyan gusto tang maging parte kita ka itong consideration or reconsideration na ito. Because ang at stake, si obligasyon man kang syudad kaprotehiran ang public safety. So ang suggestion ko, Mayor, dinadraft ko po niyan si magiging surat ni Mayor sa Secretary ng DPWH. Pero hingungahon ta na maglado ka sa court na mapadaling siya ang proseso. Ikadua, agadon ni Mayor kay Sec Vince. Kung ma-overturn niya so decision, di mas madali. Para sa Nagangunyan, Joel Sulina. Ika ako, kita, at naga. Antabayan ang iba pang impormasyong may kinaaraman sa Lambang Nagenyo at Nagangunyan. Sa ngaran kan sa Kuyang Pag-iriba sa Public Information Division na pinamamayuhan ni Jason Yola. Ako si Riza Mustar Santos. Diyos mabalos.